Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube aku. Kali ini, aku akan berbagi resep cara membuat es krim yang super simple. Nah, es krim ini cukup membutuhkan tiga bahan aja. Yuk, kita coba yuk! Pertama, siapkan 300 gram sirsa yang bijinya sudah dihilangkan, kemudian masukkan ke dalam blender. Lalu tambahkan 5 sendok makan gula pasir, bisa dikurangi atau ditambahi sesuai selera. Kemudian tambahkan 3 sendok makan susu kental manis. Nah ini juga sesuai selera teman-teman. Kalau pingin lebih manis ditambahin lagi, tapi kalau dirasa terlalu manis bisa dikurangi. Dan juga optional kalau cuma pakai gula udah dirasa manis, nggak usah pakai susu kental manis pun juga bisa. Kemudian, kita blender sampai berbusa, ya, teman-teman. Ya, setelah lembut, kita tuangkan ke dalam kontainer yang ada tutupnya. Setelah itu kita tutup kontainernya dan kita masukkan ke dalam freezer selama 8 jam minimal sampai dia beku ya teman-teman. Nah, setelah 8 jam hasilnya sudah bagus teman-teman. Nah, ini sudah bisa kita nikmati. kita ambil pakai scoop es krim dan kita plating di atas piring nah ini tinggal kasih toppingnya aja teman-teman kali ini aku pakai topping misis dan wafer nah gitu teman-teman caranya bikin es krim sirsa mudah banget kan teman-teman oke jangan lupa mencoba ya di rumah Jangan lupa subscribe, like, dan komen video aku. Nah, yuk kita coba yuk, teman-teman! Wah, ini enak banget, teman-teman! Gak kalah sama es krim es krim di luaran ini tuh, teksturnya juga lembut banget. Dan dipaduin dengan wafer yang renyah ini tuh, mantap banget sih, teman-teman! Oke, okay, terima kasih sudah menonton video aku. See you!